Eski mo'nn sanze? Si zot panse le size de diskision se eski mo'nn sanze e mo'nn vinn arogan depi TikTok, non do, kisannla mwa? Pa sa ki mo pou koze azordi zour. Azordi zour. Azordi zour. Azordi zour. Kan mo ti tipti, mo ti mari timid. E mo kone li difisil pou imazine akoz la, mo dan mo podcast e mo pena ankor invite akoz mo koz deza ase. Mo dir ase, mo pa dir mo koz tro boukou. Kan mo ti tipti, mo pa ti kone kouma sosiabilize. Kouma dir, mo ti mari timid, mo pa ti reponn mem, mo ena bann flash. Mo ti inpe marzinal. E laplipar ditan, mo ti manz sel. Ena kout kout mo ti pou ena kamarad, me vreman rarman, mo panse. Mo pa pe dir sa pou fer enn pick me ou play the victim, tousala. Akoz, krwar mwa, mo ti pou extra kontan si mo ti pou fit, e mo pa ti pou ena childhood trauma, e on va y revenir. An grandisan, mo ti mwins timid, me mo ti tre ranferme sir mwa. Mo ti ena boukou diskision avek mwa mem, plis ki lot dimoun. Anfin, dan mo latet, mo ti ena boukou diskision avek mwa. Bann profeser, zot ti pe dir mwa mo plis revez, probably. Probably I was. Kan dimoun ti pe esey koz avek mwa, mo ti inpe agresiv. Me sete enn mwayin pou mwa de defans, akoz dimoun pa ti zanti avek mwa. Like, I was weird, zot pa ti zanti avek mwa, donk mo osi mo pa ti zanti. So, we, mo panse li enn serk visie. Si dimoun riy mwa, mo ranferm mwa. Zot anvi tann enn zistwar ki kas mo leker kan mo ti tipti, mo pe koz kolez la. Like, si sa inn ariv zot, mo rakont sa, kouma you'll get over it. Zot pa tousel. Ti ena enn garson, mo ti tann dir li ti trouv mwa zoli. E premie fwa mo ti tann sa. Anplis, li ti kinda popular. Popular? Kouma dir sa? Mo pe koz angle, mo pena laksan la. We, li ti popiler e sa ti a thing back then. E donk, nou koumans koz, koze. E zot kone kan nou tipti, nou koumans koze ek enn dimoun, tou pli intans, kouma dir, nou lemosion plis, nou waw, pou nanye. Kouma dir, mo nepli rapel konbien zour mo'nn koz avek li, me sa ki mo rapel, sa ki mo rapel, si enn zour mo'nn aprann, tann bien, tann bien, enn zour mo'nn aprann, sete enn pari, enn paryaz, enn bet ek so kamarad. E mo ti crushed. Sa inn bien sertennman afekte mo konfians an mwa alepok. Me pa traka, mo pou koz kouma mo ete aster dan enn ti moman. Tou inn sanze kan mo ti dan high school. Mo'nn rankont nouvo dimoun e mo'nn fer bann koneksion sa ki pli vre, bann koneksion sa ki pli vre. Mo'nn gagn lokazion et mwa, kouma dir fully, mo bann kamarad ti kontan mwa pou sa ki mo ti ete. E li ti nice santi mwa, kouma dir, fit in. We. Me bon, high school, sete long time ago. Ki zot ti panse, mo ti ena 18 an? Non. Mo ti fini dir mo laz. Dan epizod 1, mo krwar mo dir sa enn kout mo laz. We. Bon, sa ki mo ti kontan avek le mwa tipti, mo ti, bon, kouma laplipar de zanfan, mo panse, mo ti touzour, kouma dir, optimis. Mo ti trouv le bien dan tou dimoun, kan lavi ti pou klak mwa, e mo ti pou tom anba. Kouma dir, enn senn Bollywood. Mo ti pou releve. Mo ti pou releve naivman e mo ti pou seye ankor e ankor. Mo pa kone si zot gagn sa limaz ki mo anvi transmet zot. Bon, mo bizin koz bann bon zafer osi. Kan mo ti ena 17 an, mo ti tir mo zaparey danter e dimoun ti pe dir mwa mo ti gagn glow up. E mo osi, mo ti trouv sa. Mo ti gagn inpe plis latansion, mo vinn plis, like, cool. Aster, apre le lise, mo rapel kan mo ti ena 18, 20, bann ane. Bann ane. Dimoun ankor dir bann ane, ou sa dir an? We. Mo ti ena enn bezwin de validasion. Si mo ti post enn selfie, par exanp, mo ti kone, mo ti anvi gagn nice comment. Bon, aster kan mo koz bann mo lanfans, zot kone, kouma dir, where it comes from, sa enn de troma, anfin, mo panse. Me sa ki mo ti kontan avek sa laz la, se ki mo pa ti pans tro. E mo ti fer sa ki mo anvi, kan mo anvi, mo ti wild, mo ti free. Living wild and free and careless. Mari careless. Par kont, si azordi zour la, zot fer mwa rankont le mwa de kan mo ti ena 20 an, nou pa ti pou kamarad. Mo ti pou trouv li tro, tro loud e pa ase feet on the ground. Mo ti pou trouv so prinsip tro diferan. Me li, li ti pou trouv mwa boring. Me anmemtan, li ti pou admir mwa pou mo indepandans emosionel. E mwa, mo ti pou admir li pou so fason reve dan lavi. Don't get me wrong, mo ankor enn revez, me mo'nn gagn boukou kou ki fè ke mo mwin antouzias, se sa ki arive avek laz mo bann zanfan. E mo'nn large dan lavi, e aster mo kone ki tou pa sinp kouma mo ti panse kan mo ti ena 20 an. Wi. Wi. On va dire, step by step, mo ti panse enn sel kout, non. Kan mo ti grandi, ale, tou pou ariv bien, me anfet, pa forseman. Kan mo ti ena 20 an, 20 bann ane, mo ti ena FOMO, fear of missing out. E aster mo ena JOMO, joy of, non, wi, joy of missing out. Wi, samem. Pandan mo letid osi, mo pa ti ena boukou kamarad. Mo pa ti ena boukou kamarad dan lekol. Mo pa ti konekte, kouma dir, avek bann group dimoun. Mo ti laplipar ditan sel, me sel, bon, ena zafer ki pa sanze finalman, kan mo grandi. Mo pa pe dir ke sete dimoun le problem. Se mwa ki pa ti sosial. Mo pa ti kone apros dimoun. Kouma dir, kan ti ena bann group dimoun, li ti difisil pou mwa, mo ti gagn inpe onte, mo panse. Amwin ki mo klik vreman avek enn dimoun, lerla nou kapav besties. Me se pa enn zafer ki arive tou le kat matin. Si kan dimoun plis akeyan vinn ver mwa, mo kapav, kouma dir, mari joke, et cetera. Me, wi, mo asosie lekol, mo panse, avek bann dimoun unapproachable. Wi. La, mo pe livre mwa lor bann zafer ki normalman mo kapav ena onte pou dir. Me mo panse si zot ekout ziska la, savedir nou kamarad. Alor, mwa, mo'nn etidie Paris e mo'nn inpe gagn sa mantalite siperfisiel. Wi. Anfin, alepok, hein. Mo pe dir alepok. Pa aret ekout la mem. Ok? Setadir ki mo ti kontan montre, kouma dir, dan mo bann story, ki mo dan landrwa fancy, ou si mo ti pou vwayaze, mo ti pou montre. Dan Paris, boukou dimoun kontan bann mark, so it's like, kinda show off, e mo ti koumans ker mwa osi. Mo panse li imin ki nou inflianse. Me sa osi, sete part of, like, wanting validation. Me aster, mo nepli bizin sa, mo nepli fer li. Make sense? Par exanp, mo pa koz manti, se bon, mo pa koz manti. Ena zour nou anvi enn validation akoz nou pa santi nou bien dan nou lapo, me sa ki mo pou fer aster, mo pou rod li an mwa e an fezan bann zafer ki rann mwa fier. E mo pa gagn validasion atraver lot dimoun. Aster kan enn dimoun sey inpresionn mwa an montran mwa, kouma dir, ki li ena, mo, I get the ick. Immediately no. Kouma Justin Bieber inn dir, immediately no. Immediately no. Mo pa pe konn imit li bien. Me se vreman pa la pou kritik dimoun, hein. Kouma dir, dimoun ki anvi gagn validasion extern, mo pa kritike, mo panse nou tou inpe koumsa, me selman a diferan degre. Mwa, mo pe partaz mo zistwar, mo analiz de la sitiasion. Apre, azordi zour, mo trouv sa ridikil, sa kote show off ki mwa mo ti ena. Mo pe kritik le mwa pli zenn, me mo kontan fer retrospektiv lor bann perspektiv. La, par exanp, lor de mo vwayaz an Thailande, mo'nn post bann mari zoli landrwa, me pa kouma dir an mod, "We, mo'nn vwayaze, mo'nn top, mo'nn for, haha, tro top, top." Me kouma dir, plis pou mo partaz avek zot bann zoli landrwa. Make sense? Kouma dir, enn content, ou, enn content kapav ena plizier, like, kouma apel sa? Plizier intansion deryer. E zot kapav dir, "We, li pe rod latansion." Ke se swa mwa ou lot dimoun, zot kapav pans koumsa, me zot pa kone ki dimoun pe fer, pou ki rezon. Aret mazinn sa bann ipotez, sa ki pa bon, sa kout, sa kout. Ena dimoun ki pa kontan hate pou nanye, pou nanye. Enn zafer pou hate, zot pou hate. Aster, mo ti anvi rakont zot enn zistwar random dan mo studies. Mo anvi rakont zot le dernie zour liniversite. Ever. Ever. Ti ena enn group contest, e ti bizin dezigne kisannla pou fer speech. Donk, kisannla pli alez pou koze. Mo pa ti tro pros avek bann dimoun dan liniversite, e mo pe gagn so la. Kouma ti, mo pe gagn fre. Wi. Mo pa ti tro pros avek dimoun, me avek sa group ki mo ti fer sa contest la, se ti ok. Nou ti pe get along well. Donk, pou sa speech la, mwa dan mo latet, mo panse nou plizier pouvoir le fer, plizier ki alez, akoz pou bann prezantasion, mo alez an public speaking, mo alez, mem si mo ti timid, kan mo konn mo size lor enn prezantasion lekol, it was good. E donk, mo panse nou plizier ki kapav, e kan nou koz sa, mo realize ki mo pa ditou konsidere. E that's alright, mo pa la pou, like, I'm not the main character, it's okay, mo pa'nn rebondir. Me mo rapele, mo ego ti mari agase. Mo'nn realize, se fou kouma dimoun trouv touzour enn parti selman de twa. E ankor enn fwa, it wasn't about me, me mo'nn realize ki mo ti vreman ena sa limaz tifi timid la, mem kan mo ti koz bien avek bann dimoun, et cetera. Bon, aster, mo panse zot kone ki, anfin, mo kone ki zot pa trouv mwa kouma sa tifi timid la. Lekontrer mem. Par exanp, la, dan podcast, mo panse mo pli alez ki epizod 1, mem si mo enn tipe, se enn size inpe sansib ki tous mwa. Akoz mo pe rakont mo pase, mo pe rakont, kouma dir, mo lanfans, mo pe rakont bann size ki, kouma dir, still, like, still here. Kot leker, la, still here. Ok. Mo pou koz matirite, konfians an mwa. Akoz, an grandisan, mo'nn gagn plis konfians an mwa, peti a peti. E se pa enn zafer ki arive overnight, trust me. Mo panse mo bien bizin koz sa size la, akoz mo trouv boukou dimoun ki pena konfians an zot, e zot zis aksepte sa, kouma dir, enn fact, pa kapav sanz li, zot panse. E mwa, mo'nn explik zot ki mo pa, anfin, mo'nn explik zot kouma mo ti dan lanfans, donk zot konpran ki mo pena konfians an mwa. Like, me aster la, aster mo konsider mwa kouma enn dimoun ki ena konfians an mwa. Yes. Aster zot pou demann mwa, me kouma to'nn fer? Anfin, personn pa pe demann mwa sa la, me mo va rakonte kanmem. Mwa, pou koz manti, depi mo fer TikTok, sa inn ed mwa. Wi. Kan to kone ki ena dimoun ki kontan twa e to ena linportans pou zot, it helps. Me, kan mo'nn fek koumans TikTok, mo pa ti ena konfians an mwa. Donk, sa ne fait pas tout. It help, me sa ne fait pas tout. Depi kelke zane, mo'nn travay lor la. Depi kelke zane, mo'nn deside pou tret mwa, kouma dir, mo pe tret enn kamarad. Setadir, kan mo fer enn erer, olie de dir, "Talalo! Pa bon!" mo dir plito, "It's okay, mo ras gou la." Bon, pa touzour, me se enn zafer ki mo seye. Enn pratik osi, se bann afirmasion. Kan mo kondire, mo fer sa. Bon, zot kapav fer sa anytime, me mwa, se enn labitid ki mo'nn pran. Savedir, mo dir bann zafer ki mo anvi realize ou bann zafer ki mo ena, ki mo anvi perdire dan letan. Par exanp, mwa, mo bann fraz ki mo dir boukou, se, "I'm happy, I'm healthy, I'm successful, I am loved." Osi, enn pratik ki mo fer, siper inportan, se lameditasion e larespirasion. Lerla mo santi mwa pli santre, mo lenerzi meyer. Ena osi, mo anvi met lanfaz lor la, tre inportan, pou pran konfians, bizin fer lesoz ki rann nou fier. Setadir, mem bann ti zafer. Par exanp, al gym. Bon, mo kone mo koz boukou, kouma dir, manz healthy, fer e-sport, sa la, me zot pa kone konbien sa inn ed mwa dan mo lavi. Koz sa pe rann mwa fier de mwa, sa pe ed mwa pran swin de mwa. Mo pou rekoz healthy dan enn lot epizod, hein, sirman avek enn invite. Pli mo pran swin de mwa, pli mo fier de mwa, pli mo ena konfians an mwa. Mem si se bann zafer andeor, healthy life, et cetera. Se bann zafer, ok, azordi mo pou met lord. Ou, ok, azordi zour, mo va kwi sa reset anberinn ki mo ti touzour anvi kwi depi lontan. Ok, bann zafer ki kapav rann nou fier osi, ena, ok, azordi zour, mo pou rann vizit lafami, ou mo pou lev pli boner, ou mo pou dormi plis. Fer zafer ki rann nou fier e meyer. Si mo konpar mwa par rapor a lane dernier, si mo mazine kisannla mo ti ete lane dernier, mo panse se le pli gran sanzman ki'nn arive an enn laps de tan kourt, depi mo seri Transformasion. Me se pa ke par rapor a la seri Transformasion. Lane dernier ki'nn arive, mo'nn rankont enn dimoun avek ki nou pa ti dakor lor enn ta zafer, nou ti ena enn ta argiman ki nou'nn argimante. Hou! Me mo panse li'nn fer mwa kestionn boukou zafer dan lavi. Sete enn dimoun ki nou touzour pa pans parey, hein, me ena zafer ki mo'nn sanze, mo bann perspektiv boukou. Me osi avek laz, mo'nn finn sanze. Mo mari embrace mo laz. Si dimoun dir mwa mo vie, sipa kwa. Non, non, pa de violans. Kan mo get bann dimoun mo laz selman, pa tou dimoun ena mem routinn ke mwa. Boukou dimoun dir mwa mo viv mo lavi koumadir enn vie dimoun an se moman. Me bon, apre, letan, lexperyans, sakenn so preferans. Eski mo pe fer expre fer rim? Wi. Me aster, kouma mo ete la set ane, mo plis kalm, pli feet on the ground, mo ena perspektiv diferan, mo kontan have walks in nature, mo apresie simple things, mo plis grateful seki mo ena. Par exanp, la, si la to demann mwa, eski mo anvi al montagn ou shopping, donn mwa mo bann bot. Bon, apre, sa se enn faz. Sa se enn faz. Mo pa ankor fini sanze, mo panse. Ce sera tout pou azordi zour.